Servetus sodales, vos ne omnes tenetis has cartulas, bene habet. Ergo, ingriamus ut videtis in hac hor hac scola jam octava ut videtur, dicemus de quinto Horatio Flacco, qui fuit secundum lumen ut itadicam aetatis Augustae. Olim a multis magistris et discipulis maximi amatus poeta hodie non a plurimis lectus quoniam difficilior videtur. Non omnibus ille voluit scribere, sed paucis et doctis, itque pertinent ad totum opus ex. Incipiamus autem ut melius intelligatis ab eis quae scripta sunt capite duo de quatragesimo. Vergili amicus erat Horatius. Hic est quasi pons praecedente capite. Vergili amicus erat Horatius, qui illum, scilicet Vergilium, non nunquam in carminibus appellavit, hodie ego ipse numeravi noviens. Apparet nomen Vergilii in carminibus Horatii modo ipse appellator, modo tantum modo numerator inter amicos. Notissimum autem est carmen tertium in libro primo odarum, in quo aut quo Horatius amico scribit propempticon, id est carmen quo optat ut amicus feliciter navigationem perficiat salusque Athenas adveniat pulcherrimum carmen. Pergamus uterque, et Vergilius et Horatius uterque erat inter amicos maecenatis, cuius nomen vos omnes tenetis, quoniam is in nostro quoque sermone viget mecen dicimus, ubi aliquis vir opulentior suam pecuniam non coacervat, sed poetis pictoribus distribuit, ipot optime fecit ille amicas, I amicus qui erat intimus amicus Augusti Ipsius, et etiam vicarius eius quotiens Augustus Roma apparat. Is secum congregatos habuit poetas plurimos. Pergamus qui amici maecenatis, qui nunc etiam maecenatis circulus vocator, quod vos omnes audivistis maecenas graes solet, dici quaetam notio sive quod vocabulum non est per vetustum, tamen non dubium est quin hic furit vere circulus, nam is ea is coitus virorum doctorum et poetarum, qui una cum maecenate fuerunt Saepius, describitor in carminibus Horatii, qui poetae non solum cum maecenate patrono suo amicitia iunti erant, sed etiam inter se vincti erant vinculo amicitia, icode videmus praesertim in Satura notissima, quam Horatius scripsit quae vocator ita Brundisinum. Erant in hoc circulo maecenatum, si diger volumus, erat praeta Vergilium et Horatium etiam varius Rufus carminis epici et tragici auctor et Plotius Duca, qui postea Vergilii Aeneidem editurus erat. Postero tempore adjuncti etiam erant Domitius Marsus, epigrammatum scriptor, et praesertim Propertius.
vitamen apparatio non commemorator, fortas eum non nimium amabat aut propter ipsa tempora. Pergamus, itquod est uncis inclusum, quod autem messallae quoque circulum fuisse dicunt, messalla crais, fortas itquoque iam legistis, et minus verisimile videtur. Nus quam aliquis circulus messallae describitur, quam scimus messallam quoque fauisse quibusam poetis, in quibus erat Tibullus praesertim et postea Ovidius. Sed Ovidius et Tibullus inter se juncti non erant amicitia, quod Ovidius ipse dicet, cum ait Vergilium vidi tantum negavara Tibullo tempus amicitiae fata dedere meae. Fatum non concessit ut amicus fierem Tibulli, quod coniam es matura morte ab reptus erat. Individetis fuisse quostam poetas una cum messalla quoque, sed non eum fuisse circulum. Alia res est. Pergamus, nec nobilissima origine, non origine, sed origine, fortas higne emendate, origine, ivos legitis emendate higus. Ad hoc vitium origine Horatius erat. Nam, ut ait, in Satura sexta primi libri, Venusiae, quod est in confinio Apuliae et Lucaniae, Venusiae, hodie Venosa, libertino patre natus. Ergo, pater eius erat neque senator, neque eques, neque liber civis, sed servus, infimae conditionis homo. Tamen, hic pater videtur sibi non nullas divitias sibi peprisse, certe curavit ut filius eius ab optimis magistris educaretur, Horatius ipse dicit, quid passus sit apud orbilium grammaticum, quem vocat plagosum, quoniam semper ad verbera promptus erat, miror Horatium nihil dicere de retore. Come non dubiumst, omnes cultiores retores officinas ad ibantem Horatium miror nihil deiere dicere. Pergamus ingenium expolivit Athenis, ubi melius, ibi Cicero quoque fuit adolescens, et fuit Ciceronis filius, Marcus fortasse amicus Horatii, sed it nescimus, ubi academicos philosophos audiebat, it est philosophos qui fuerunt in academia quae condita est ab ipso Platone, ei maxime veritatem quae rebant ut ait Horatius. Tum anno quadragesimo tertio Marci Bruti arma secundus est. Is Marcus Brutus est notissimus caesaris interfecto, qui ex ergitum sibi comparavit in Graecia adversus Antonium, postea etiam adversus Octavian. Minime mirumst huic Marco Bruto interfectori caesaris ad haesisse Horatium sicquidem academicus, id est Platonicus erat. Nam Caesar erat sine dubio tyrannus crudelissimus, tyrannorum autem osor, atque inimicus acerrimus semper fuit Plato, qui tyrannum dixit esse taeterrimum omnium animalium, sic Plato, in nono libro, tes politeia sive, Republica scripto. Ergo non litimerari, quod qui pocut huius arma, Bruti arma, potissimum secutus, sit Horatius.
Postpunam Philippense. Ay, prima es, no, nocte. No, numerus mini verectus. Ay, Philippense, ay, Philippi, abri Philippos, revisemos inter nos, sic est abut Guglielmum Shakespeare, sed non abut oratium. Sed tamen etiam Philipporum mentionem fecit, ubi dicit virtutem, virtutem, humum mumbordisse, virtus humum mumbordisse, ins Gras gebissen, virtus humum mumbordisse, dicit ipse auto verfatetur se se scultum suum reliquisse relicta non bene parvula, non bene reliquisse, quod est maximum opproprium. Si quis scutum in pugna reliquit ut melius fugere posset, it tamen fatetur. Quod tamen nemo credit omnes in Horatius non fecit, hot scripsit, quod iam poetae lyrici antea idem dixerant. Sed ego credo Horatium id fecisse fugisse scuto abjecto, quare eum valde derisit Bertoldus Brecht. Sicher das in Ostes illam Disputationem des Augustus feister Hofknecht, mit jolem facit huius parmulae non bene id est parum fortita sine virtute relictae. Ergo post illam pugnam Philippensem qua parum felicit Horatius militavit, fuit autem Horatius non ordinarius miles, sed quis crederet, tribunus militum, qui toti legioni imperitaret, sia divesti caminibus, toti legioni imperitaret, viginti et unum annos natum. Non nolite credere Horatium semper tam vinosum fuisse, postea fui. Ergo, post funnam Philippensem anno quattragesimo secundo antiquestum natum, agros paternos perditi. Videtis Octavianus tum, et quod eco iam dixi cum de Vergilio loquarar, Octavianus tum agros multos tribuit suis veteranis, eribuit vetustis possessoribus, idem eandem fortunam igitur passi sunt et Vergilius et Horatius, sed Vergilius habuit potentiores amicos, ut Gallum et Pollionem ei defuerunt misero Horatio libertino patrenatum. Ut scripa vicqua historius, victum sibi quaerere, id est pecuniam merere coartus est. Scribae quaestorii fuerunt inter minores magistratus Romanorum, quibus qui non populi suffragiis crea bantor, sed cedere magistratus, nobiliores magistratus pecunium tantumodo solvebant, nunquam acibiebant, nisi contra leges, sed hic talis scriba quaestorius pecuniam merere potuit. Tunc ut scribit in secunda epistola, libri secundi, paupertas impulit audax, ut versus facere. Hic est versus paululum obscurior. Paupertas audax, bene intellegitur, audax est audax quae facit audace. Habet vim causativam ut dicere solivam, hoc audax, sed cur paupertas eo impulit ut versus facere. Possisnes cruspicari poetas, apud Romanos multum sibi libris diventitis pecuniam meruisse, sed id minime verumst. Semper audimus omnes poetas esse pauperes, neque quicquam capere lucri
e sua scriptura, ergo fortasse non id voluit oratius dicere, se pecuniam quaere carminibus sive versibus faciundis, sed magis se voluit se notum facere sua poesi, se notum facere hominibus nobilioribus ne propter paupertatem suam contemnaretur. Antea tantum modo erat non nobilis, non etiam pauper. Sed hoc certe paupertas impulit audaxit versus facerem certe, dixit Iocosius. Non putum. Tam serie. Pergamus ad proximum caput, quod est unde quadragesimum. Quae quid aute ad imitationem Lucilii, igeret inventor Saturae ut Memelistis, Saturas scribere duobus libris, così vedetis, primus, est secundus liber, primus habet decem Saturas, secundus habet octo Saturas, appellantur hae Satura etiam in codibus sermones, modo nos solemus modo Saturas, modo sermones dicere. Sed certe opus ipsum catum, opus ipsum vocatur Satura, fortasse ad titulus omores erat sermones. Hoc genus carminum diu nemo tractaverat post Lucilium, videbatur quasi proprium Lucilii esse, postea Horatium ut Nostis alii secuti sunt Persius et Juvenalis. Ita tamen ut Ilius, id est Lucilii, musam audaciorem et mordaciorem temperare. Lucilius etiam personas nobilissimas suis carminibus arribuit et valde vexavit sive ludibrio habuit. Id facere potuit Lucilius quoniam ipse eques Romanus erat. Non pauperet in nobis ad Horatius, qui idem facere minni me audebat. Erga ut illam musam temperaret, cum ridentem dicere verum sibi proposuit. Ubique ad miscuit risum atque Iocos. Non voluit videre severus aliquis censor, sed magis scurra ludens comparet se autem cum Saturas scribit ridendo aliqui magistro qui suis discipulis puris parvulis ut melius discrevelent elementa sive litteras qui magister qui eis daret crustula dulcia ut id libentius faceret. Sic ipse voluit risum semper veritati admiscere ut dulcior retaretur. Magnis certe personis pepercit. Non accusat Augustum aut Maecilatum, sed etiam minoribus parcit quam maxime, si singulos carpit sunt semper minores in nobiliores ut notissimus ille Darulus in Satura nona hanc Saturam plurimi discipuli norm qua est optima de Darulo sive de homine molesto ergo hic est non homo nobilis sed minor quidam quine nomine quidem dicitur aut illa Canidia illa saga quae magicis artibus utitur propter quod Horatius eam accusat. Pergamus, quorum carminum materia magnam parte e philosophia morali sumpta est. Horatius ubique poeta est philosophus. Tertius post
Ciceronem et Lucretium. Possis eum admirare philosophis, quam nusquam de physica scribit, ut Lucretius sed tantum modo de rebus ethicis. Sic etiam postea in odis, ubi etiam juventutem tamquam praeceptor moralis ad virtutem admonet. Pergamus, ergo e philosophia morali, ubi Horatius tamen, nun academicus, et quod expectes boniam ipse in academia philosophiam didicat, sed Epicureos sequitur. Hic fidetur fuisse aliqua conversio opiniones a disciplina academica videtur Horatius declinabisse ad Epicuream, quamquam Epicurum ipsum in carminibus suis vix nominat uno loco qui est quarta epistula ad tibullum scripto ubi fortissime ministis sese appellat Epicuri de Grege Porcum. Porcus est sus minor Epicuri de Grege Porcum, quoniam tam sit bene curata et de bene curata cute et nititus sic jocose sese appellat, sed non sine aliqua parte veritatis. Hic hoc autem Epicuri porcus erat maledictum quod Saepius in Epicureos jacie patur, eos esse philosophos de Hara. Scitis de quid sit Hara? Sit Cicero Schweinestall. Stabulum porcorum est Hara. Philosoph, ecce philosophum de Hara. Et Cicero sit, et jocose arrepit Horatius. Pergamus castigat ene maximi inutiles et superfluas hominum cupiditates ut avarorum adulterorum aliorum. Si aliquis quaerit, quid maxime voluerit in morali philosophia Epicurus, omnes respondebant, voluptatem quaes ibi, voluptas, nil aliud, Horatius igitur, voluptati addictus, sed hoc tantum e parte verumst. Nam itquod maxime urget Epicurus in scriptis suis, idemst, quod etiam Horatius semper praecipit, scilicet vitandas esse superfluas cupiditatis. Omnes cupiditates, ait Epicurus, aut sunt naturales, aut sunt non naturales. Cupiditas edendi naturalis, cupiditas fumandi non naturalis. Epicurus, ancos vitotem non nora. Inde, inda naturalis sunt quaedam necessariae, et quaedam non necessariae. Vitandas etiam esse non necessarias, si fieri posset. Edendi est necessaria. Sed fortasse, pisces edendi, naturalis, cupitatas, pisces et endis, minime necessaria. Hoc loco autem Horatius, diversus est, ab Epicuro quod pertinet ad cupiditatem veneris, quam nos nunc nomine taedro appellamus sex. Non bellissima vox, secondo me. Melius digito Venus, ergo bobis quoque commentarem dicere de Venere, non de sex. Ergo, hic de hac veneris cupiditatem, Epicurus creditit esse non necessaria, naturalem pite, quis neget, sed non necessaria. Horatius contra in secunda satura, eam latenda in numerat inter necessarias.
quid in il cur illo, quid est superfluum, superfluums adulterium committere. It est venerem quaeneris voluptatem non quaerere ex aliqua puella quae parata sit ut meretrice, aut serva, aut alia puella, sed si quis cupit semper corrumpere nobiliorem matronam, haec est superflua cupiditas vam castiga Horatius. Eam ab causam totam satoram scripsit, optimam satoram scripsit in adulteros. Pergamus, hic ergo haec erant de cupiditatibus, quae ubique de cupiditatibus multa invenies in carminibus orati, hic locus ei maxime cordi erat. Sed laudat etiam illud quod nostis late biosas. Late biosas id est, si latine sequertit Ovidius, bene vixit qui bene latuit. Bene vixit qui bene latuit. Vor adverbum possis non, sed late vivens, non intellegit latine, sed bene vivit qui bene vixit qui bene latuit. Sic Ovidius hoc transfer, id est opportet vivere quam maxime remotum a republica, et omnibus negotiis publicis Horatius in suis satiris rem publicam omnino non curat tantumodo rebus privatis intentus est. Pergamus dicendi genere, stil dicendi genere autem floridissimo e aemulatus videtur bionem borstenidam cynicum, ergo philosophum, etiam quodam modo poetam, is bion borstenites dicitur philosophiam induisse veste meretricia, heterum gewand, veste meretricia, magis florida sit, quam from severa matrona philosophia esse soliat. Id autem fecit genere jocoso, dicendi genere semper ad auditores converso, multis jocis facetiis, fabulis quoque, admixtis quod genus dicendi Horatius sequitur, quare etiam de suis bioneis sermonibus loquitur. Sic appellet et saturas et epistulas suas quae sunt similis. Bion id autem fecerat oratione prosa. Horatius in carminibus philosophatur, in carminibus hexametris scriptis. Hexametrorum autem paene novum genus invenit, quod est mirae gratiae et varietatis. Veteres ut Ennius Lucilius duros atque rudes versus composurant, deinde novum elegantius et expolitum genus ad vexerunt Catullus et amici eius, quos e magna parte Vergilius secutus est. Horatius autem ex his omnibus haec omnia inter se commiscet et advert etiam sermonem quotidianum, cui eius saturae maxime similes videntur. Haec gratia hexametrorum est mirifica optime scriptum inveni in hauc libro Nils Ola Nilsson metrische Stildifferenz in den Satiren des Horaz in der EU. Ad proximum caput notus factus maece nati, qui anteam neon novarat nunc per saturas notus factus est, commendante etiam Vergilio amico, dono accepit ab eo acrum illum Sabinum, quem totiens laudat
laudat ut pignus libertatis et felicitatis, sed nolite credere sodales, hunc acrum Sabinum tantum modo datum esse Horatio ut inde otio fruere et rustica retor, necessarius erat hic agar ad comparandum victum. Quone Horatius suos acros perditerat, nunc autem ex novo illo fundo Sabino, qui colebatur non ab ipso, sed a colonis quibustam pechta, quibustam colon, inde sibi pecuniam et victum quaeribat. Ut iam, quem tot jetzt laudat, ut iam in primo carmine et odon, sunt ep odi, quos proximos edidit, exemplum secutus archiloci parii, poeta iambici, qui saeculo septimo floruit. Hic poeta Archilochus, qui olim inter nobilissimos erat, paene par Homero credebatur, nunc paucis notus est, quoniam tam pauca restant illo, sed illum sine dubio Horatius imitatus est. Nomen autem habent, scilicet eb odi, ex eo quod binis versibus constant, quorum alter, qui solet previor esse, ep otos dicitur. Ergo, tadam, babam, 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 primus versus, secundus, taram, babam, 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 secundus versus, previor, hic versus appellatur ep otos. Id est stichos sibi versus, qui accinitur, qui postea accinitur, et ex eo versu, qui solet esse previor hic odos, totum carmen suum nomen accebit, est quasi pars pro toto. Pergamus genus dicendi, e magna parte est vituperatorium, Horatius ipse se comparat in sexto ep odo alicui tauro, qui dolit cornua, ut malos suscipiat, et id erat proprium artilochi semper vituperare atque maledicare, eum ob causam etiam ipse bes iambicus dicitur in ventus esse. Notissima sunt ea, quibus Horatius bella civilia devovet, primum est, primus ep odus est, septimus, quo quo scelesti ruitis aut cur dexterae et quae secundur, sed praesertim illut, carmen scilicet, illut carmen decimum sextum, quod quasi contra et locam quartam Vergilii scriptum videtur, cum omnem spem salutis abdiciat, fugam in aliquas insulas beatiores suadia. Horatius hoc carmine dicit, Roma iam perit, nulla iam spes salutis superest, per ibit armis civilibus, altera iam territor bellis civilibus aetas, iam altera, iam seconda aetas, iam plus quo viginti annos pugnator armis civilis Roma peritura est, sed ego paucos quostam voco, ut mecum auffugiant in insulas fortunatas, in occidente sitas, decibusem antia poetae non nulla narrabant, nemo vidit omnes credunt, aut nemo credit. Ergo, eos vocat, ibi autem esuer perpetuum, acri sua sponte fruges effundunt, quercus sudant mella, omnia quae Vergilius
in egloca quarta dixerat de illis returis saeculis Saturnis de aurea aetate illa omnia nunc inventur in eis beatis insulis quibus omnes debent, non omnes, sed pauci est quaedam manus pauci tantum modo qui secum effugere debent in illas insulas ut salvi sint. Magna lis est inter viros doctos, quid hoc loco Horatius voluit. Voluit effugere in occidentem, non fecur, non fecit. Quid fraterna, voluit suadere, ut homines carmina faciant, quoniam se vatem appella, mix credibile, detor multa, aut vult eos manere ut bella civilia finiant. Alle trigit. Ut me aut si me audire vultis, haec est allegoria de vita beata quam Epicurus promisit hominibus etiam inter bella civilia unus quisque potest migrare in aliam quasi terram quam nos epalimus innere emigration. Id ipsum est migratio quaedam, sed migratio quaedam quae fit in animis, non quae non fit pedibus. Ergo, si me auditis, sic haec est, hic ib odius, sic est interpretant. Nunc autem ut fieri solet, preparare debemus, iam casumus in capite quadragesimo primo. In odis, sive carminibus lyricis, autem cum republica quam contempserat quasi ingratiam redire videtur. Nunc etiam republicam alloquitur Pergamus Romanam civitatem nuper sollicitum taedium, nunc desiderium esse sibi dici. Olim fuit taedium, hoc sine dubio spectat ad epodum decimum sextimum, ubi Roma est taedio, nunc autem est desiderium tam quam amica et multa dat ei praecepta. Quo opere, id est odis, tribus liberis confectu, vestigia maxime alcai lesbii, id est aiolii, scripsit aiolica lingua, et anacreontis tei lyricorum premit. Gloriatur autem sisi principem aiolium carmen, aiolium id est lingua aiolica scriptum, carmen ad Italos deduxisse modos. Deducere sumtum est e sermone qui pertinebat ad Romanum triumphum in pompa triumphali deducebantur captivi et praeda. Et sic hic aiolium carmen tamquam alla praeda e graecia deducitur ad italicos modos. Id est quodamodo cum italorum arte musica conjungitur. Difficilius dictu. Errant autem ea carmina, quod tamen multi negant cantui destinata. Ubique Horatius dici de lyra, de barbito, de chitara, dici de suo, aliorumque cantu. Tamen viri docti id negant. Non ceginit, non cantavit, tantum modo dixit. Si dixit. Quare, ego contra, Ovidius autem testator se Horatium audivisse, non legisse, id ipse Ovidius dicit, dum ferit ausonia carmina culta lyra. Ovidius dicit de omnibus poetis quos ipse viderit, et audivarit, de omnibus dicit, et inter eos sunt Horatius, et tenuit nostras numerosus, id est lyricus, numerosus Horatius aures, dum ferit ausonia carmina culta lyra. Sine dubio, Ovidius ipsum Horatium audivit cantantem, non puto coram populo cantantem, sed certe
inter amicos. Manifestum suero, de hac redubitari non possumus, eum, anno decimo septimo antichristum natum, docuisse corum puerorum puellarumque ut carmen seculare ad ludo saeculares compositum rite canarem. Equitetis ludo saeculares ab Augusto in institutos ut indicaret nunc novum quasi saeculum secum initium habere, Horatius autem compositum carmen saeculare ut canretor apuellis puerisque et ipse eos docuit, quos cum monet ut servent lesbium pedem, meique pollicis ictum, lesbium pedem est metrum aeolicum, ut est fuit carmen zapficum, ut loco meique pollicis ictus, spectat aliuram, quati ipse usus est, pollicis ictum, hoc turbavit multorum animos quid sit pollicis ictum, sine dubio Porphyrio ja vidit hoc spectare ad ictum pollicis qui operator in citara. In citara, ergo, citaram attribuit, si veluram ut cumque vos multis nominare, citaram attribuit ad docendos puros puellasque. Sic fegit ut hodie qui cumque corum moderantur id clavibus clavicordio facere solent, si ille pollicis ito fuerunt qui etiam qui crederent pollicis ito eos digitis moderatum esse cantum, pot nobis verisimilius videto lesbium servate pedemme, sic potasse, sed id fiere minime potest, primum, quod tales moderatores ab antiquos non fuerunt, de inde quod Horatius aperte digit de pollice, nemo autem sic gubernat corum. Politis ictu, nemo id faceret, ergo, hinc videtis optimi, esse eum corum qui luram pulsaret. Et quoniam huic carmini tantopere plausums decem anis post librum quartum odarum adidit, in quo etiam pindarum paulum imitatur. Praesertim in una oda quae spectat ad inam victoriam partam anno decimo quinto victoriam drusi et de beatiberii de raetis et vindelicis ebi prima fit mentio vindelicum qui hodie sunt in Augsburg Augusta vindelicum ebi haegest victi post hanc victoriam condita est Augsburg ist Augusta. Videlicam, de hacre optimam odam jussu Augusti scilicet, scripsit Horatius more pindari longis periodis aliter atque in prioribus carminibus figerat. Ultimam sententiam legamus de inde finis faciendus erit hodie, sed ut poetam religiosum decet, valedicit in Lyricis, non solum in carmine seculari, sed omnino in lyricis suis, impietati illi epicureae erga Deos. Scitis epicurum praece pisse, Deos non curare mundum, non curare res hominum, eam ob causam non necessarias, aut etiam superfluas esse, omnes preces atque sacrificia. Horatius, hanc viam olim secutus erat, nunc autem dicit, se se viam suam convertisse, conversionem, quandam opinionis factam esse, quoniam, id ait in una ode, aliquando, caelo sereno, subito vidisset fulmen decides. Eo fulmine Iovem, ei Horatius scilicet, sibi indicavisse potestatem suam, se esse rhetore mundi, ergo nunc illam veterem impietatem reliquisse et
esse fidelem cultorem deorum. Ergo, vale dicit impietati ili epicurea erga Deus, nun tamen eis praeceptis epicuri, quae ad mores pertinent. Na multi obliqui dicunt, hoc potoratius dicit de conversione sua, non potest esse virum, verum, quoniam postea quoque obliqui se epicureum profitetur. Sed id minime verum est, epicureus semper mansit in eis quae spectant ad mores, praesertim ad cupiditates, ibi semper epicureas opiniones professus est, sed in religione, aut mutavit sententiam, aut certe mutavisse se simulavit. Id non audio dicere. Ultimum caput proxima scola brevita. Attingemus.